Karbi Anglong belongs to the tribal people and this is a tribal area. এই কাৰণে বাহিৰৰ পৰা অহা মানুহকেইটা ইয়াত মালিক হ'ব নোৱাৰে। নোৱাৰে। আপোনালোকে বাহিৰৰ পৰা অহা, ক'ত বিহাৰৰ পৰা অহা, বাংলাদেশৰ পৰা অহা মানুহকেইটা যদি ইয়াত মালিক হ'ব মন যায়, যদি আপোনালোকে মালিক নিচিনা আপোনালোকে ইয়াতে এক্টিং কৰে, then you are against the Constitution of India. আপোনালোকে কেছ হয়। কনষ্টিটিউশ্যন চাওক, সংবিধান চাওক আপোনালোকে আগত, তাৰ পিছতে আপোনালোকে যি ক'ব কওক। কিন্তু কনষ্টিটিউশ্যনত লিখা আছে, ক্লিয়াৰলি লিখা আছে, ইয়াত ট্ৰাইবেল এৰিয়া হয়, then the lands belong to the tribal, আৰু ইয়াৰ লেণ্ড অনাৰ মালিক হ'ল tribal. That means Karbi Anglong Autonomous Council. এইকাৰণে ক'ত বিহাৰৰ পৰা আহি কিনে ইয়াত দাদাগিৰি দেখুওৱা এইটো নহ'ব ইয়াতে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং অসমত আহি কিনে ক'ত বিহাৰীকেইটা, ক'ত বিহাৰৰ পৰা আহি কিনে ইয়াত দাদাগিৰি দেখুওৱা এইটো আমি নচলিব এইটো। It is unacceptable. সেইকাৰণে PGR, VGR মাটিত য'ত দখল কৰিছে বিহাৰৰ পৰা অহাকেইটা, ৰেফিউজিকেইটা, ইয়াত এৰি কিনে আপোনালোকে নিজৰ ষ্টেটত যাওক। ইয়াত আমাৰ কাৰণে ইয়াত ডিষ্টাৰ্ব দিব নালাগে। আমি ইয়াত শান্তিত আছো। Lapen ke ladak ke chainong chelong pangreng aphan mati. Inglong aso atum aphan chainong chelong pangreng nang. Ko adim si non nang Bihari atum si non paju jam. Lasi lake krohini. Lasi patumi EM Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang. Patumi bang 10,000 sose athengno si ningjelo. Non tarik 20 council pen decision enpo la PGR VGR reserve along eviction keklem aphan. Lasi non rat atum lasi chonghong mokcho. Lapen nanglitum parombom nai non so tarik 20 chok meeting. Right, right. Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction klem ahe dak pulo tangte neli directly si ningje dak ono ta CEM Tuliram Ronghang alangli adai che nangji. Athe CEM Tuliram Ronghang lo sai konglo. Council along alanglitum labangso decision enun je PGR VGR along le long pen eviction klem nai pu abangke. Jongsi klem ahe dak pulo tangte KBKG atum aphan ane kapathe, KBKG atum aphan kanghon alanglitum ladak si chepaklang dak. Lasi non abangke, prang abangke alanglitum lason athak pulo tangte rong lutune daji. Politics e pathu pulo tangte politics pathu pame nai. Meghalaya ta Sixth Schedule state ho. KBKG atum lang bong le chonami pusa chomang adukan si namdam nai. Lason adim Meghalaya ta. Nagaland ke Sixth Schedule havar kali sita bang hadak ke amethang Sixth Schedule aron ave sita. Hadak ke bang inner line permit do kama inner line permit ateng si bang kam klem pame. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum neli puji abangke alanglitum Sixth Schedule aron dopo, Sixth Schedule aron chot kim nangpo. Lapensi ilitum non ephrang kevang jilangan sitame khei kachinghon abang ilitum chepaklang bonbon nangpo lapen nanglitum aphan nangchoro parpiklo. Non nanglitum kachesong thek apot lapen la non tarik 20 chunching tik abangke nanglitum chesong ponbomlo. Ington nangne, thek nangne.